Bismillahirrahmanirrahim. Qul Inna unasan yadkhuluna al-jannata majjana faqalu ya Rasulullah man qala man kana fi qalbihi min hubbil ulama'i misqalu dzarratin wa inna minan nasi unasan yadkhuluna an-nar majjana qalu ya Rasulullah man hum qala man kana fi qalbihi min bu'dil ulama'i misqalu zarratin. Bahwasanya setengah daripada manusia itu tinggal suan jak manut nan beberapa manusia masuk mereka itu akan curga semata-mata milak pun mereka tipu kau dan kau suan sawan kau fifi boleh semata dengan kau dan fifi boleh. Maka sambung mereka itu yang sahabat sambung tu ni ke mai tu dengan sahabat kau dah tunta sambung ke tham siapa mereka itu ya Rasulullah kailah kau na pun tiwa dah kau sawan doi tiwa mai dong sop suan na o Rasulullah sabda Rasulullah menurut Nabi kau yaitu pun tiwa dah kau sawan mai dong sop suan na yang ada pada hati yang tewami yang najai kau na itu kasih akan ulama ke mifam rak mifam syurab atau ulama atau konro kodat satu misqal zarrah najai kau mifam rak atau benda konro atau ulama na tahu kap malet tengah. Dan bahwasanya setengah daripada manusia mereka tinggal suatu yang manusia beberapa manusia masuk mereka itu akan neraka milak pun mereka tipu kau dek kau neraka Allah Ta'ala doi fifi mereka. Maka sembah mereka itu ya Rasulullah dari sahabat kau datang kailah benda kulau ni siapa mereka itu sabda Nabi yang Nabi tahu yaitu mereka yang ada pada hatinya banci akan ulama qadas misqala zarrah maka ke benda tewa mi yo najai kawan rangkiat mai syok kap kun tiru tahu kap malet nga najai kau ke Allah Taala jasai narokman. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam leko Nabi le ka bailah mal ahabbal ulama'a lam yuktab alaihi khati'atu ayyamin hayatihi. Barang siapa kasih akan ulama tiada disurat atasnya atas barang siapa saya kata dikone mifam rak mifam syok atau ulama na malaikat jamai bantu di surat atau ke bantuknya malaikat jamai bantu bun kau na kesalahan selama-lama hari hidup malaikat jamai bantu faham bit kau talot wan thì kau pinju belu mai tu wa tang wan belu malaikat jamai bantu faham bit kau. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kau belu mal a'ana aliman aw muta'alliman walau bi syurbati ma'in faka'annama banal ka'bata sab'ina marratan. Barang siapa menolong akan orang yang alim kai ko tangga thì có thểช่วยเหลือกับคนที่alimกับคนที่รู้ atau orang yang belajar ilmu หรือว่าได้ช่วยเหลือกับคนที่ว่าแสวงหาวิชาความรู้ dan jikalau dengan satu minuman air sekalipun การช่วยเหลือของเขานี่ถึงแม้ว่าก็ให้การดื่มการที่เขาให้ดื่มน้ำ1 ครั้งสักทีก็ตามไม่ถึงว่าเราให้น้ำเขากินสักแก้วก็คือถือว่าเป็นการช่วยเหลือหรือไม่กัน Maka seperti ia dengan semua jawab bukan ke berbuat ia barang siapa ni kau dah tham akan Kaabah
70 kali ถึง70 ครั้งด้วยกันเสมือนยามที่เราได้ไปสร้างกะบะได้ไปทำกะบะถึง70 ครั้งด้วยกันdan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mereka beliau idza marra muta'allimun ala qaryatin rafa'allahu al-azaba 40 yawman min maqabiri tilkal qaryati apabila lalu orang yang berlayak ilmu atas satu dusun menengmadai bukan dewa kau sawenga bisa bangun dariได้เดินทางไปยังหมู่บ้านหนึ่ง diangkat Allah Ta'ala akan azab 40 hari Allah Ta'ala จะยกบาลาออกจากหมู่บ้านนั้นถึง40 วันด้วยกัน daripada segala kubur จากบรรดา kubur demikian dusun ในหมู่บ้านนี้ dan di hikayat และก็ได้มีเรื่องราวหนึ่งdaripada Hasan Basri radhiyallahu anhu diraikan majak kan Hasan Basri radhiyallahu anhu kata Hasan Basri kedai kawan tiada aku ketahui ฉันนี่ไม่เคยรู้มาเลย sesuatu yang afdal yakni sesuatu ibadat ฉันนี่ไม่เคยรู้มาเลยว่าอิบาดัตไหนที่ว่าดีเลิศที่สุดหรือว่าประเสริฐที่สุด daripada perang sabilillah ดีเลิศไปกว่าการออกสงครามไปในหนทางของอัลเลาะห์การที่เราออกสงครามนี่แกบอกว่าก็คือมันดีเลิศที่สุดเลย melainkan bahwa adalah orang yang menuntut ilmu ยกเว้นบุคคลที่ว่าแสวงหาวิชาความรู้ maka bahwasanya afdal daripada perang sabilillah คนที่ว่าแสวงหาวิชาความรู้นี่ดีเลิศไปกว่าการที่เราออกไปสงครามเสียแล้วได้ผลบุญมากกว่าเสียแล้ว dan barang siapa atauใครก็ตาม keluar daripada rumah barang siapa นั้นเขาได้ออกจากบ้านของเขาได้เดินออกจากบ้านของเขานั้น kerana menuntut เพื่อต้องการที่จะแสวงหา satu bab daripada ilmu เพื่อต้องการที่จะแสวงหา1 บทจากวิชาความรู้ dikeliling akan dia oleh malaikat dengan sayapnya รอบๆข้างของเขานั้นรอบๆตัวเขานั้นจะมี malaikat มาห้อมล้อม dengan sayapnya sayap malaikat โดยปีกของ malaikat dan mensolawat atas segala burung pada Hawa แล้วก็นกก็จะคอยขอดุอาศอลาวาตให้กับบุคคลนั้น dan binatang di padang dan ikan di laut di dalam laut สัตว์ที่อยู่บนบก di padang ก็คือที่อยู่บนบกอยู่ในท้องอะไรต่างๆ dan ikan แล้วก็ปลาที่อยู่ในทะเล dan diberikan pahala ปลาที่อยู่ในทะเลหรือว่าสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะคอยขอดุอาอิสติฆฟารให้กับผู้ที่ว่าศึกษาวิชาความรู้ dan diberi pahala 27 sadiq แล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ผลบุญกับบุคคลนี้คนที่ศึกษาวิชาความรู้นี้ถึง27 เท่าด้วยกันนะ dan tersebut di dalam kitabul barakati นี่yani kitab hadis เป็นkitab hadis เป็นหนังสือหะดีษเหมือนกันได้มีระบุไว้ใน kitabul barakati kitabul hadis นั้น bahwasanya Allah Ta'ala menghisapkan แท้จริงแล้วก็คือ Allah Ta'ala จะสอบถามจะสอบสวน pada hari kiamat ในวันกิยามะห์นั้น akan seorang hamba-Nya กับบ่าวของ Allah Ta'ala คนหนึ่ง maka berat kejahatan seorang hamba นั้นเลยบ่าวของ Allah Ta'ala คนนี้ก็เรียกมันมีความผิดมีความชั่วมากมีความชั่วนักว่าแล้วเบรัตก็คือนักมีความชั่วนักว่านักไปกว่า daripada kebajikan นักไปกว่าความดีของเขามีความดีน้อยมีความผิดมากกว่า
maka disuruh dengan dia kepada neraka. Dan Allah Ta'ala ada sangsian malaikat ni dengan dia dengan seorang hamba ni. Hai pakผู้ชายคนนี้ไปยังนรกของ Allah Ta'ala. Maka apabila dibawanya dengan dia dengan hamba ni, dan menawa malaikatได้นำมา dibawa ke นำมาแล้วนำผู้ชายคนนั้นมา maka firman Allah Ta'ala dengan Allah Ta'ala ก็ได้กล่าว bagi Jibril ได้กล่าวให้ malaikat Jibril dapatkan hamba-Ku เลย Allah Ta'ala ได้บอกกับ malaikat Jibril ว่าให้ท่านนี่ก็คือติดตามบ่าวของฉันคนนี้มาตามผู้ชายคนนั้น dan ditanyakan akan dia akan hamba nah. Leko Allah Ta'ala ได้สั่งเสีย malaikat Jibril นี่ให้ถามกับผู้ชายคนนั้นแหละ ditanya ke tanya akan dia akan hamba hantam keputusan gunan. Adakah ia duduk pada tempat orang yang alim di dalam dunia? Adakah ia hamba? Lalu malaikat Jibril bertanya, ท่านเคยอาศัยอยู่สถานที่เดียวกับคนอาลิมหรือไม่ในตอนที่ว่าอยู่ในโรงเรียนเนี่ย di dalam dunia ดูดูตรงนี้ก็คือไม่ถึงว่าเปิดอันตีดูดูได้หยุดนั่งเล่นได้หยุดคุยกับคนอาลิมกับคนรู้บางไม้ในตอนที่ว่าอยู่ในโรงเรียน maka aku ampun akan dia dengan aku ตรงนี้ก็คือAllah Ta'ala นะก็คือAllah Ta'ala บอกว่าถ้าว่าก็ได้นั่งหยุดพักหยุดคุยกับคนอาลิมนี่คือAllah Ta'ala จะอภัยบาปให้กับเขา dengan syafaatnya โดยการช่วยเหลือของคนอาลิม maka bertanya Jibril dengan malaikat Jibril berkata, maka berkata ia hamba ni. Lalu ผู้ชายคนนี้ก็ได้ตอบ tiada มันได้ตอบว่ามันไม่เคยได้อยู่ไม่เคยได้นั่งร่วมกับคนอาลิมเลย dan berkata Jibril, hei Tuhanku พอผู้ชายคนนี้บอกมาแล้ว malaikat Jibril ก็กลับลบมาให้ Allah Ta'ala. Oh baca macam engkau yang lebih mengetahui ท่านนั่นแหละท่านตรงนี้ก็คือหมายถึงว่า Allah Ta'ala นั่นแหละยิงที่ว่ารู้ dengan hal hamba-Mu ด้วยสภาพของบ่าวของเขาแต่ละคนก็คือ Allah Ta'ala รู้ในการยิบเร่งบอกกับนั้นแล้ว maka firman-Nya dengan Allah Ta'ala ก็ได้กล่าว tanya akan dia Syahid malaikat Jibril niไปถามกับผู้ชายคนนั้นแล้ว adakah ia kasih akan orang yang alim ท่านก็คือท่านเคยรักกับคนอาลิมบางมาในตอนที่ว่าอยู่บนโลกดุนยานี่ได้เคยชอบมีความรักกับคนอาลิมมา maka ditanya ya royoไปhambaนี่dengan malaikat Jibril ก็ได้ถามกับผู้ชายคนนั้น maka berkata ia hamba ni ผู้ชายคนนั้นก็ได้ตอบไปแล้ว tiada มันไม่เคยรักกับคนอาลิมเลยไม่เคยได้อยู่ด้วยไม่เคยรักเลยไม่เคยเข้าเพล maka firman Allah Ta'ala Allah Ta'ala ได้ใช้แล้ว tanya ulimu hei Jibril ท่านจงไปถามเราmalaikat Jibril adakah ia duduk bersama di dalam undangan serta orang alim sekali เลยAllah Ta'ala ใช้malaikat Jibril ไปถามเราว่าผู้ชายคนนี้นั้นมันเคยได้นั่งก็เรียกว่า bersama นี่ก็คือได้นั่งพร้อมกับคนอาลิมบางหมาย di dalam undangan ก็คือก็เรียกว่าเคยได้นั่งกินข้าวถาดเดียวกันมาวันนั้นเนี่ยได้นั่งร่วมกินอาหารในถาดเดียวกันบางหมาย maka ditanya oleh malaikat Jibril ก็ถามเรา maka katanya ผู้ชายคนนี้ก็ได้ตอบแล้วว่า tiada มันไม่เคยได้นั่งกินข้าวถาดเดียวกับคนรู้เลย maka firman Allah Ta'ala tanya olehmu หรือ Allah Ta'ala ใช้malaikat Jibril ไปถามเรา adakah namanya ชื่อของผู้ชายคนนั้น dan bangsanya maka jika muwafakat namanya letahan wa takun ชื่อของมันและก็ตระกูลของมัน maka jika muwafakat namanya dengan orang alim
ถ้าว่าชื่อของผู้ชายคนนั้นตรงกันหรือว่าชื่อเหมือนกันกับคนอาลิมคนนี้ Aku ampun akan dia neno lecan pada apa yang bapakให้กับเขามาก่อนditanyaเลยmalaikat Jibrilก็ไปถามเรามาก่อนtiada muafakat ผู้ชายคนนี้ก็ได้ตอบว่าชื่อของมันไม่เคยไม่เหมือนกับคนอาลิมเลยชื่อไม่เหมือนกับคนอาลิมเลย maka firman Allah Ta'ala hey Jibril ambil akan dia Allah Ta'ala ได้สั่งให้malaikat Jibril ไปเอาผู้ชายคนนั้นมาdengan tangannya tangan malaikat Jibrilด้วยความสามารถของ malaikat Jibril dan masukkan ke syurga Allah Ta'ala บอกว่าให้แล้วก็ Allah Ta'ala ให้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่มีความบาปอาเรียนได้เข้าสู่สวรรค์ maka bahwasanya adalah ia kasih akan seorang lelaki แท้จริงแล้วผู้ชายคนที่มีความผิดมามีเดียวนี้เขาก็คือมีความรักต่อผู้ชายคนนี้รักต่อเพื่อนของเขาคนหนึ่ง dan adalah lelaki itu kasih ia akan orang alim และก็มีและเพื่อนของเขานั้นผู้ชายคนที่เขารักนั้นมันไปรักกับคนอาลิมมีความชอบกับคนอาลิมอีกทีหนึ่ง maka diampun yakni diampun dosa เลย Allah Ta'ala ก็อภัยบาปให้ผู้ชายคนนั้น dengan barakatnya ด้วยความบารอกาตของคนอาลิมของคนที่รู้ adapun kelebihan ilmu itu เช่นเดียวกันคุณค่าของวิชาความรู้นั้น amat banyak มันมีมาก daripada beberapa ayat จากหลากหลายอายะห์กุรอาน dan hadis และก็หลากหลายหะดีษด้วยกัน dan asar perkataan asar ก็คือyakni tafsir bagi asar tafsir bagi asar asar ก็คือแปลว่าหลากหลายคำกล่าวของซอฮาบะห์หลากหลายคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ tetapi qadar ini แต่ว่าจำนวนนี้นั้นyakni qadar kelebihan ilmu yang aku sebut จำนวนคุณค่าของวิชาความรู้ที่ฉันได้ระบุที่ฉันได้กล่าวมานี้มัมมาดอละพอเพียงแล้วพอเพียงแล้ว bagi orang yang dikehendakinya สำหรับบุคคลที่ว่าเขามีความต้องการมีจุดประสงค์ akan penunjuk ที่จะเอามาเป็นทางนำ dan taufik wallahu yahdi may yasha'u ila siratil mustaqim และก็ขออัลเลาะห์ตะอาลานี้ให้ทางนำกับผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการมีความประสงค์อิลาซิรอติลมุสตะกีม kepada jalanan yang betul กับหนทางที่เที่ยงตรง i'lam annahu yajibu ala kulli syakhsin minal mukallifina walau kana raqiqan ay yu'rafa arkanil islami wal imani ketahui olehmu bahwasanya kau tanjung luarแท้จริงแล้ว wajib atas tiap-tiap seorang daripada mukallaf wajib บนทุกๆคนมุกัลลัฟคนมุกัลลัฟตรงนี้ก็คือหมายถึงyakni akil balik นั่นก็คือคนที่ครบอายุไปแล้ววาญิบบนทุกๆคนที่ครบอายุไปแล้วนั้น dan jikalau ada ia mukallaf sahaja ถึงแม้ว่าคนมุกัลลัฟนี้เป็นทาสคนสักทีก็ตามวาญิบจะต้องเรียนวาญิบจะต้องรู้ bahwa diketahui ia seorang yang akan rukun Islam dan iman นั่นก็คือวาญิบบนคนมุกัลลัฟนี้ถึงว่าคนมุกัลลัฟจะเป็นทาสคนเป็นคนรับใช้คนสักทีก็ตามวาญิบเขาจะต้องเรียนรู้ถึงรุกุนอิสลามและก็อีมานและก็รุกุนอีมานนั้น fa'arkanul islami khamsatun an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimas salata wa tu'tiz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita al harami inas tataqta ilaihi sabila
Maka bermula rukun Islam itu. Dan sembab rukun Islam ni 5 perkara mi hapakanด้วยกัน iaitu 5 ประการนั้นก็คือ bahawa naik syaksi นั่นก็คือเราจะต้องปฏิญาณตนเราจะต้องยอมรับก็เรียกว่าจะต้องยอมรับ naik syaksi ตรงนี้ก็คือจะต้องปฏิญาณตนนี่yakni mengaku dengan lidah เราจะต้องกล่าวด้วยกับลิ้นของเรา dan i'tiqad di dalam hati และก็เราจะต้องi'tiqad ในด้านจิตใจของเรากล่าวด้วยกับลิ้นจะต้องi'tiqad ต้องเชื่อในจิตใจของเรา bahwa tiada Tuhan yang disembahkan dengan sebenarnya melainkan Allah ต้องปฏิญาณว่าด้วยล่ะปฏิญาณก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดไม่มีTuhanอื่นใดyang disembah ที่เราบูชาหรือว่ากราบไหว้ dengan sebenarnya ด้วยแท้จริงหมายถึงว่าด้วยเที่ยงตรงนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้น dan bahwasanya Nabi Muhammad pesuruh Allah และก็แท้จริงแล้ว Nabi Muhammad นี่เป็นคนเชื่อของ Allah dan engkau mendirikan sembahyang และก็ท่านจะต้องยืนยันต่อการละหมาด dan engkau memberi zakat ท่านจะต้องจ่าย zakat dan engkau puasa Ramadan ท่านจะต้องบวชถือศีลอดในเดือนรอมฎอน dan engkau hajj akal baitillahil haram ท่านจะต้องไปทำฮัจญ์ที่baitillahil haram jika puasa engkau ถ้าว่าท่านมีความสามารถ puasa ก็คือสามารถเนี่ยเรามีความสามารถ berjalan kepadanya kepada hajj หากว่าเรามีความสามารถที่จะเดินทางไปยังไบตุลลาห์ได้ด้วยที่กล่าวได้ก็คือให้เราไปทำว่าอาการอีมานีสิตตะตุนอันตุมินาบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุสุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะบิลกอดาริค็อยริฮิวะชัรริฮิ dan rukun iman itu และสำหรับรukun iman เรา6 perkaraมี6 ประการด้วยกัน yaitu bahwa engkau percaya akan Allah Ta'ala นั่นก็คือเราจะต้องเชื่อ Allah Ta'ala dan segala malaikatnya malaikat Allah นั้นและก็บรรดา malaikat Allah Ta'ala dan segala kitabnya kitab Allah และก็บรรดา kitab Allah Ta'ala dan segala rasulnya rasul Allah เราต้องเชื่อแล้วก็คือกับบรรดา Rasul ของ Allah dan hari yang kemudian yakni hari kiamat และเราจะต้องเชื่อว่าจะต้องเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ dan dengan qadar kebajikan kejahatan และด้วยความดีความชั่วทั้งหมดนั้นก็เรียกว่าอยู่ณที่อัลเลาะห์ตะอาลาตั้งไว้ dan wajib atasnya atas mukallaf pula wajib อีกแล้วสำหรับคนมุกัลลัฟคนที่มีสติปัญญาและก็ครบอายุไปแล้วนั้น bahwa ia mengetahui ก็คือwajib แก่เขานี่ yakni belajar hingga tahu wajib เขาจะต้องเรียนจนกระทั่งว่ารู้ wajib แก่เรานี่จะต้องเรียนจนกระทั่งว่ารู้ akal aqaid iman yakni simpulan iman นั่นก็คือการศรัทธา dan yaitu segala sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala และก็บรรดาsifatที่วาญิบให้กับ Allah Ta'ala เราจะต้องเรียนรู้หมด dan yang mustahil atas Allah และก็ sifat ที่ mustahil สำหรับ Allah dan yang harus pada haknya และก็ sifat ที่ harus ใน zat Allah Ta'ala dan segala sifat yang wajib bagi segala Rasul alaihi wassalatu wassalam และบรรดา sifat ที่วาญิบให้กับบรรดา Rasul ทั้งหมดนั้นเราจะต้องรู้ dan yang mustahil atas mereka itu Rasul นั้นและก็บรรดา sifat ที่ mustahil สำหรับบรรดา Rasul dan yang harus pada hak mereka itu seperti berkata Syekh Sanusi rahimahullah ta'ala และบรรดา sifat ที่ harus สำหรับบรรดา Nabi ทั้งหมดเสมือนอย่าง Syekh Sanusi แกได้กล่าวว่าไอ้ฟิลมัตนี้อุมมุลบารอฮีน
ในกิตาบอุมุลบารอฮิมi'lam annal hikmah al-aqliyyi yalhasilu fi salasati aqsamil wujubi wal istihalati wal jawazi. Artinya bahawa ketahui olehmu tanjung wajah hilal bahwa hukum akal itu tetinggal hukum akal kalau hukum tamzan sati panja kalau ini tersimpan iyo nanti kau daerah dapat pada tiga bagaiในสามประเภทด้วยกันนะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน Pertama yang ini kalau wujud ini wajib, dan kedua ke istihalah ke mustahil, dan ketiga akan disang ke jawaz ke harus. Malaikat mau wujud ke dia wajib kalau fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu wal mustahil ma la yatasawwaru fil aqli wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Maka makna wajib itu dengan faham kamu wajib nak dirikan, yaitu barang nangko kesing dewa tiada terupa, yani tiada dibenarkan sing dewa rau kedua mai sama tidak terupa keไม่สามารถที่จะคิดขึ้นมาได้ด้วยสติปัญญาของเรา atau barang yang tiada terima pada akan tiadaan หรือว่าสิ่งที่ว่าสติปัญญาของเรามันไม่ยอมรับกับสิ่งนั้นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย dan makna mustahil itu dan faham bahwa mustahil yaitu barang yang nakal sifat dewa tiada diterima pada akan adanya sifat dewa sati panja kalau mayomrap wa manni pada sing mustahil sing dipermedan dan maknanya itu faham bahwa sifat harus dunia ke soh pada akan adanya dan tiadanya kalau tangkan sati panja kalau ini sama yomrap wa manni wa mimi wajibu ala kulli mukallifin syar'an ay yu'rafa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa azza wa ma yastahilu wa ma yajuzu wa kadha yajibu alaihi ay yu'rafa misla zalika fi haqqi rusuli alaihi wassalatu wassalam. Dan wajib atas tiap-tiap mukallaf pada syarak lek wajib bentuk tukun mukallaf tamlak sasanan bahwa mengenal barang yang wajib raujatun ruhถึง sifat wajib bagi zat Tuhan hai kap pacau Allah jalla wa azza dan barang yang mustahil wajib lakukan jatuh rutin sifat mustahil dan sifat yang harus sifat yang harus dan demikian lagi wajib atas setiap mukallaf wajib ikhlas seorang mukallaf bahwa mengetahui ia mukallaf ni kau jatuh akan barang yang wajib sifat wajib bagi zat sekalian nabi yang mursil hai kap benda kul laksana benda sifat kong benda nabi kong benda rasul dua kala ada sunnah dan barang yang mustahil atas mereka itu dan yang harus raujatun latun sifat kong benda nabi tiwa harus hai kap benda nabi kiam merema famimma yajibu li maulana jalla wa azza ishruna sifatan wa yajibu wujudu wal qidamu wal baqa'u wa mukhalafatuhu lil hawadisi wa qiyamuhu bi nafsihi
ay la yaftakiru ila mahallin wala ila mukhassisin wal wahdaniyatu ay la thaniya lahu fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi fahadhihi sittu sifatin al-ula nafsiyatun wa hiyal wujudu wal khamsatu ba'diha salmiyatun. Maka setengah daripada barang yang wajib bagi Tuhan kita Jalla wa Azza 20 sifat danส่วนหนึ่งจากsifatที่วาญิบให้กับอัลเลาะห์ตะอาลามีทั้งหมดก็คือ20 sifatด้วยกันนี่ก็คือ wujud kalau wujudก็คือ artinya paman kalau wujud ada yakni ada zat Tuhanก็คือ Allah Taala mi dan kidamก็คือ artinya sedia Allah Taala mi maksudnya dan dim dan bako artinya bukan Jika Allah Ta'ala ini talak baik dan mukhalafatuhu lil hawadisi artinya berselahannya bagi segala yang baru. Leka Allah Ta'ala ni kaya แตกต่างไม่เหมือนกับของใหม่ๆไม่เหมือนกับสิ่งที่Allah Ta'ala สร้างมาไม่เหมือนตรงนี้ก็คือ tiada ada jirim dan arad ไม่เหมือนกับ jirim แล้วก็ arad สิ่งที่Allah Ta'ala ได้สร้างขึ้นหมดมันจะไม่เหมือนกัน dan qiyamu binafsihi artinya berdiri Allah dengan sendiri Allah Ta'ala นั้นก็คือยืนยันด้วยกับzat ของ Allah Ta'ala ini tiada berkehendak kepada zat dan tiada berkehendak kepada yang menjadikan ยืนยันด้วยกับ zat ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่า Allah Ta'ala ไม่ต้องการzat dan tiada berkehendak kepada yang menjadikan dia Allah และก็ Allah Ta'ala ไม่ต้องการกับสิ่งที่ Allah Ta'ala สร้างหมายถึงว่าไม่ต้องพึ่งพากับสิ่งที่ Allah Ta'ala สร้างdan wahdaniyatu artinya asal danก็คือ Allah Ta'ala มีหนึ่งเดียว dan maknanya makna asal fahmat asal iniก็คือ tiada yang menduai baginya bagi Allah ไม่มีพระเจ้าอื่นที่สองสำหรับอัลเลาะห์มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น dan tiada pada sifatnya dan tiada pada perbuatannya ไม่ว่าทางด้านsifatหรือว่าทางด้านการกระทำ maka inilah 6 sifat yang pertama itu sifat nafsiyah 6 sifat ที่เราได้อ่านที่ผ่านมาทั้งหมดนี้6 sifatนี้เขาเรียกว่า sifat nafsiyah dan yaitu wujud danก็คือการมีของ Allah Ta'ala dan yang 5 yang kemudiannya yaitu 5 sifat ต่อไปนี้ sifat sandiyah นั่นเขาเรียกว่า sifat sandiyah summa yaimu lahu ta'ala sabahu sifatin usamma sifatil ma'ani wa hiyal qudratu wal iradatu al-muta'alliqatani bi jami'il mumkinati wal ilmu al-muta'alliqu bi jami'il wajibati wal jaizati wal mustahilati wal hajatu wa hiya la tata'allaqu bi syai'in was sam'u wal basaru al-muta'alliqani bi jami'il mawjudati wal kalamu alladhi laysa biharfin wala sautin wa yata'allaqu bima yata'allaqu bihil ilmu minal muta'alliqati. Kemudian wajib bagi Allah Ta'ala pada jangan berku wajib สำหรับ Allah Ta'ala นี่7 sifat 7 sifat ด้วยกันdinamakan dia ที่เราได้รู้กันที่ก็ได้เรียกว่าชื่อของมันก็คือ sifat ma'aniมันก็คือ sifat ma'ani นั่นเอง dan yaitu sifat ma'ani sifat ma'ani ก็คือนี่ก็คือ qudratun artinya fahman qudratun นี่ kuasa นั่นก็คือความสามารถของ Allah dan iradatun artinya fahman iradatun ก็คือ berkehendak yang takluk ke
keduanya itu dengan sekalian mungkinan iradatก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการเลยsifat mudarat กับ iradat นี้ยังtakluk ตรงนี้ก็คือยัง bergantung ที่มันเกี่ยวพันกันทั้งสองsifat นี้ mudarat กับ iradat นี่ก็ได้สองsifat นี้มันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันdengan sekalian mungkinan ด้วยทั้งหมดสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการจะสร้างขึ้นมาก็คือแกที่สร้างก็ได้หรือว่าไม่สร้างก็ได้สองsifat ก็เรียกว่ามันเกี่ยวพันกัน dan ilmun sifat yang sama ke ilmunya ni artinya faham ilmu ke mengetahui dan ke Allah Taala berbuat wa roh yang takluk ini yang takluk ia sifat ilmu ni keมันจะเกี่ยวพันกัน dengan sekalian yang wajibat dan yang jaizat dan yang mustahilat กับสิ่งที่ว่ากับบรรดาสิฟัตวาญิบสิฟัตที่harus sifat mustahil ทั้งหมดไปเลย dan hajatul artinya hidup ก็คือมีชีวิตการเป็นอยู่ dan yaitu tiada takluk ia dengan sesuatu sifat hajat มันจะไม่ไปเกี่ยวพันด้วยกับsifat นั้น sifat ใดเลย dan sam'un dan basarun artinya sifat samunก็คือmendengar การได้ยินของ Allah Taala dan melihat การเห็นของ Allah Taala yang takluk keduanya ทั้งสอง sifat นี้นั้นมันได้เกี่ยวโยงเกี่ยวพันกัน dengan sekalian mawjudat ด้วยกับบรรดาสิ่งที่ว่าวาญิบจะต้องมีสิ่งที่วาญิบมีเลยนะสิ่งที่เราสร้างนี่ maka tiada takluk keduanya kepada yang mustahil sifat การได้ยินการมองเห็นของ Allah Taala มันไม่ได้เกี่ยวพันไปยัง sifat mustahil sifat ที่เป็นไปไม่ได้ dan takluk keduanya dengan yang wajib dan yang harus dengan syarat jika ada ia yang harus ituสิ่งที่ harus นั้น mawjud yakni benda yang sudah ada สิ่งที่ว่ามีมาแล้วสิ่งที่ Allah Taala ได้สร้างมาแล้ว kerana setengah yang harus itu เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ว่า harus นั้น mawjud ก็แล้วมันมีขึ้นมาแล้ว kerana setengah yang harus itu tiada ada wujud เพราะว่าส่วนหนึ่งจาก sifat ที่ harus นี้ก็คือมันไม่มีนะมันยังไม่เกิดขึ้นเลยสิ่งที่ harus ก็คือสิ่งที่ว่ายังไม่เกิดขึ้นเลย dan kalam artinya fahaman kalamก็คือ berkata การเล่นการพูดของ Allah Taala yang tiada dengan huruf โดยที่ว่าไม่ปรากฏคำเหมือนอย่างที่เราเล่นที่เราได้ยินกันคนทั่วไปเล่นกันมันจะไม่เหมือนกัน dan tiada dengan suara และก็จะไม่มีเสียงกันไม่มีเสียงเหมือนกับที่เราเล่นออกมา dan takluk ia di dalam dengan barang yang takluk dengan dia oleh ilmu daripada sekalian tempat takluk summa sab'u sifatin wallahu subhanahu wa ta'ala